Cześć. Na samym początku chciałbym powiedzieć, że nie było odcinków przez 3 dni, ponieważ coś mi się zepsuło, nie mogłem wrzucać. Ale dobra, teraz już będzie wrzucony. Dobra, już jest intro, nara. Siemaneczko, ziomeczki. Nie no, nie wytrzymam. Siemaneczko, ziomeczki, co to było w ogóle za przywitanie? Siemaneczko. W ogóle pamiętacie, ile my hajsu zarobiliśmy? Strasznie dużo. I nie było odcinka przez to, że byłem na turnieju Unii Hokeja. Przez ten jeden dzień. Od 8, chyba tam, jak dojechaliśmy, to chyba była już 8 rano. To wróciliśmy chyba o 16 i musiałem ze szkoły nadrabiać lekcje. No niestety, ale dobra. I dzisiaj miało też nie być odcinka, ponieważ też robiłem duperele. Aha, i we wtorek prawdopodobnie też nie będzie ponieważ jedziemy na turniej. I nie mogę powiedzieć, bo za chwilę będziecie mówić, że reklamuję, bo to jest taki turniej. Podpowiem wam jedynie jakiegoś picia. Nazwa jest z piciem związana, ale dobra. Dobra, już powiem wam, nie będę taki chamski. Na Tymbarka. Ten puchar Tymbarka, czy coś tam. Ale super, te 13 subskrypcji, dzięki. Aha. Dobra. Tutaj są te kotki. Co to jest? Dobra, idziemy. To jest tam. O, ja sobie pójdę tędy, patrzcie, to jest taka fajna... A nie, to już widzieliście w tamtym odcinku, że tutaj jest... A nie, tędy nie. A tam od drugiej strony można wejść. Ja tu się dostałem, ale tam było wtedy takie wielkie to za chwilę wam już pokażę. Pamiętam na początku gry, no jeszcze jak było mało, to było tak zategowane. To było jeszcze tu mur, to ja to przeleciałem wtedy i wtedy, o kurde, powiedziałem, ale super, co to jest? Ja to odkryłem przez przypadek, a mówię, tu trzeba będzie kluczyk jakiś. Znaczy nie, to po prostu było jeszcze zamurowane nawet, chyba. I no mówię, wlatuję, nie ma bata. Czekamy. No, nie mam siły. Znaczy mój ten nie ma siły. Mój panopek. Tu się da dolecieć. Patrzcie, tu się da dolecieć. O. No i jesteśmy. O, no. Wow, ale fajnie. A to jest w ogóle... A nie, tutaj wam chyba nie pokazywałem, bo to jest taki jakby... Taki cheat jakby, bo tego nikt nie wie. Tego nikt nie wie. I patrzcie. Tutaj się idzie. I patrzcie, co my mamy. Nie możemy. O nie. I co teraz? Tu nie można dolecieć nigdzie. Pewnie. O nie, a można. O nie. Tylko żebym nie wpadł do wody. O. No nie mogę tam dolecieć, a ja tam muszę dolecieć. O, tutaj wejdę i tutaj odlecę. Nie! O kurde, tam dolecimy. Za wszelką cenę. O, tutaj. Hop.
Nie mogę wyżej lecieć. Jakie chamstwo. W państwie. Teraz to jest chamstwo. W państwie. Patrzcie, tam możemy mu dawać jedzonko. Jedzonko. Au. Jedzonko, jedzonko. Możemy mu dawać. O, mam pomysła. Patrzcie. No nie. O, tamtędy. O, gdzie my jesteśmy? Idziemy stąd. Idziemy stąd. Nie, au. Au, au, au! Uciekam stąd, au. Au. I stąd się dało wyjść jakoś. Tylko jakbym nie pamiętał mojej sztuczki. A dobra, już pamiętam. O tę górę się zaczepiałem. I tutaj tymi górami i lasami przechodziłem. Puf, robiłem. Sobie pójdę. Co to? Ja! Tu kluczyk w ogóle można. Tu nigdy nie byłem. Dobra, wracamy się. Ale to super. Ja. I co teraz? I co? Musimy lecieć. Leć! Nudy. No dawaj, leć. Lecimy. Tarki. Czekajcie, lecimy. Przelecimy? Chyba przelecimy. Jasne, że przelecimy. Kto by powiedział, że nie przelecimy? Idziemy. Dolecimy. Ale fajnie. Pa, jakie tu są mosty w ogóle. Fajne. Gdzie to jest? A, to jest tu. Nie dolecimy tam. Co? My taki dystans pokonaliśmy? O kurde. Teraz tam... damy na luzie to. Poczekajcie, dobra. Dobra.
Nie, lepiej nie. Chyba się zablokowałem. Dobra. Lecimy. I tam próbujemy zhakować system. No nie, jakie to chamskie. Chamskie to jest. Patrzcie. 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 Jakby tu była taka malutka dziurka, to by było fajnie. My latamy. My jesteśmy. Żeby tej ściany tu nie było. To by było fajnie. Wii! Uwaga! No nie, jeden puf. Tin, tiriririn. Leci. A! Dobra, idziemy pozbierać to. Dobra, idziemy. Din, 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 din. Idziemy pozbierać. Nie wziąłem dla was jedzonka. To w ogóle wy nie macie nic. Dobra. Idziemy, idziemy. Tam w ogóle coś zostawiłem. Albo to nie moje. Uhu. Robimy coś wielkiego. Din, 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 din. Nasze. Nasze. To jest nasze. Potem wam pokażę, jak się prześpimy. Prześpiuchamy. O, dobra. Dobra, idziemy. Już wam pokazuję. To pozbierało przez całą noc, ale mało. Więc idziemy robić oka. Ocka. Lecimy z tym koksem. Koksem. Lecimy i dziękuję za te wszystkie subskrypcje. Lecimy z tym okiem, a nie z koksem. No, i tu jest tako. A i patrzcie, teraz mamy to otworzone. A przed tym nie mieliśmy. Co tam jest? Oj. Jojoj. Ile kosztuje garden? 250. Wtedy nie miał oka. O, coś. O, ja wiem. Ale my mam teraz fajnie, mam to wszystko odblokowane. Dobra. Aha, tu można to... No nie. Oka wrzucimy. Ej, no, to jest dobry pomysł. Bo się skończył czas, bo tu jest taki czas. Tylko, że go nie widać. I on po jakimś czasie po prostu zniknie to oka. Co możemy zrobić?
O, ja wiem. A to wy możecie chyba zjeść. Zjedliście to. I lecimy coś zobaczyć. Jeszcze nie lecimy tak szybko i prędko. O, tam w ogóle spada wszystko. Oddawajcie marchewki. Oddam. To moje, to moje, to moje, to moje, to moje. Tak samo jak to wszystko. To jest moje. To wszystko to jest moje. To moje. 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 Wszystko jest moje. Tylko moje. Tylko moje. Jakie my tu mamy super rzeczy. W ogóle, patrzcie ile już... Ja, patrzcie, mamy 14 tego 3. I jeszcze dużo hajsika. A te się najedzą w końcu. Wy chyba wy jecie marchewy. Co ty robisz, koleś? Co mi uciekasz? Dobra. Tego nie mogę wziąć. Tu w ogóle coś mamy. Coś mamy. O kurde. Dobra. To jest drogie. Dobra. Niech mi to spadnie. Ło. Nikt tego nie widzi. Dobra, ostatni raz lecę. Ledwo co. Dobra, nie mam promieniowania. Jo, ile będziemy mieć hajsu? Boję się. Ale mam tego dużo. Teraz tych plortów trochę się zarobi. Na tych. To w ogóle podnieśli jeszcze do góry, mamy farta. Ile, patrzcie już ile mamy hajsu. Jeden taki zbiór. Nie, mamy już jesteśmy bogaci. Nie, już jesteśmy bogaci jak nie wiem. Już jesteśmy tak bogaci, bogaci. Już, dobrze nie wydaliśmy tego 1700, już mamy 1000. I mnie jedno coś ciekawi, Co to jest? Chcę coś... Dobra. Nie! Nie, nie, zginęliśmy. Dobra, jeszcze raz będę próbował. Jeszcze raz próbujemy. Welcome back. 12 godzin minęło. Dobra. Super. Resety. Dobrze, że nie miałam żadnych rzeczy. Bo tam nie mogłem się Nie mogłem się załapać. Pineapple, apple pen. I czemu się... Nie, nie ma. Not me mork. Teraz ja będę próbował. Ej, może jakoś tędy O, ja wiem, ja sobie pójdę tutaj, żebym się nie męczył. Może tutaj jakoś spróbujemy. No, zobaczy się. No, zobaczy się. Pa, minęło tyle godzin i to jest dobry sposób na marchewy. Co, mam 16. Strasznie dużo, co nie? To jest strasznie dobry sposób na marchewy.
tylko nikomu nie mówcie. Sobie do magazynu je przechowię, to byś miał 1000 milionów tysięcy. Wy coś potrzebujecie. Wy jesteście Macie górę, macie. Teraz cicho siedźcie, bo wy jesteście grzeczne. I dostajecie dużo jedzonka. Czyli marchewek. Ile macie oka? To dla was jest raj. To jest raj. To wszystko im dam. Wy najbardziej lubicie oka. Oka, macie oka. To jest dla was wszystko. $19, no nie. Ale wy macie teraz tego oka. Nie no, to się udało akurat dla was. Wy nie jecie oka, więc... 12 oka. Wy macie, teraz zostanie tego cię... Jo, ile tego tu jest. O kurde. Belek. Ja jeszcze tego, żem nazbierał. I mi się znowu prawie hajs zwróci. Zobaczymy, czy to pozbierało im plorty. Ci w ogóle nieuśmiechnięci wszyscy. Nie wierzę w to. Jo, ile oni mają oka. Że na drugi dzień tu będzie miliony tego. My tu milionerami jesteś. Mamy taką produkcję, że nikt. Te zielone prowadzą, chociaż są takie małe gnojki. Ale one są super. My przez nich tyle zarobiliśmy. Przez nich w ogóle wszystko mamy, one są najlepsze. Te małe. Wow. Pineapple, apple. A to jest. A ja mówię, co to jest? Tam musimy dopłynąć. A jak głupi. Ale jak... Co tam spada? Jak łopata. O, ja wiem, tylko że tam trzeba kluczyk takie jedno. O, ja wiem, gdzie sobie pójdziemy. Oddawaj mi. Ja biegnę. To będzie moje. Nie zabierzesz mi tego. Pink plort. Oh yeah. Oh yeah. O, ile tego tu jest. Au. Co? Tego tu nie ma? Czemu? Ja myślałem, że to będę miał pełne, a tu kupa. A ja wiem, coś sobie spróbujemy wykombinować. Idziemy gdzieś. Daleką podróż. Co tutaj można zginąć? No, można zginąć. Można zginąć. Można zginąć. Ja. Tutaj kiedyś było drzewko. Co tam jest? Wow. Ej, to jest inne. O, mamy skrzynkę. I coś tu dostaliśmy. Aha, te kurczaki. Nie! A, ledwo co, widzieliście to? Ja, to nie, że tu trzeba kluczyk, ale my nie potrzebujemy. Tam koniec jest. No nie, ja chcę... A to się zatrzymuje zamiast lecieć. Do góry pociągnie.
I się nie rusza. Nie no, też to jest jakieś. Ciekawe, czy bym dorzucił do tamtego. To by był hardcore. Dorzucić do tamtego. Te kurczaki tu są. Te kurczaki, ja sobie wezmę kurczaki. Stony heny. One są rzadkie. Chcesz stony hena? Masz. Stony hena. Co, chcesz żyć? Ty tego nie jesz. Ty jest mięso. Mięso ty jest. Ty świnko. Czyli ty jest... A to świnia. Ja wiem, gdzie jest dużo. Ja wiem, gdzie... Patrzcie, je można wziąć. Są kiczak... O, kiczado. Gdzie ja w ogóle weszłem? Aha, dobra. Chcesz żryć? Proszę bardzo. Chikado. Chikadoso, o. Chikadoso, o. Au, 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 au. Co to za gwiazdy? Chikadoso, o. Skrzyneczka, a. Patrzcie, leci tam. Idziesz do mojej kolekcji, kolekcjonujemy ciebie. Jesteś kolekcją mojej kolekcji. Kolekcja jest najlepsza. Kolekcja moja jest kolekcja. Chodźcie tu, kurczaki. Muszę zniknęliście. Kiedyś było jeszcze więcej kurczaków, ale dobra. Teraz jakoś mało się zrobiło. Tutaj było tyle tych kurczaków. Idziemy Ło. Jeszcze jeden. Znaczy nie kur... Oddawać mi kurczaki. O, co to? Są moje. Trzynaście. 20 laku zbierać. To będzie wtedy. Musimy z 20 tych kurczaków. No kurczaki. Kiedyś tego tu było tyle co. Nigdzie. Teraz tego coraz mniej. Zamiast coraz więcej, to coraz mniej. Gdzie są te kurczaki? Ja, no dawaj. Wam dam pogofruity. Żeryjcie. No i się uspokójcie. Wy też. Żeryjcie i się uspokójcie. Ile tu tego jest? 24 to jest spoko. 17. Wy macie tu tyle tego, że nikt takiego nie ma. Nie ma nigdzie u Kowala. No. My milionerzy jesteśmy. Chikadoso, no.
Idziemy nakarmić tego grubasa. O, i kończymy filmik. I kończymy filmik. Dobrze powiedziałem. To już długi jest. 30 minut. Za 10 sekund będzie. Heheszki, jestem taki dokładny. Lecimy z koksem. Koks, koks, Lecimy z tym. O, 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 o. Hen. Mamy tego tu miliony, bo my heny mamy. My tu mamy te miliony, my tu mamy hen. Tu jest hen. Gdzie jest jeszcze hen. Hen. Gdzie są te heny? Nie mówcie się, że się skończyły. Ci mi blakują. Om. Bierzemy. O! Woda. No nie. No dobra. Ja to muszę mieć ja. Na początek musisz być oblany wodą. Musisz się umyć. Co wystawiasz gęby? Chcesz to? Jak to nie? To heny sobie zjedz. No nie. O, marchewka. Marchewki. Co wy byście tylko podjadali? No nie mam więcej, świniu. Mam tylko 100 hena. No co chcesz? Nie mam żadnych kurczaków. No nie mam kurczaków, ty jedna wredna. No nie mam na zwyczajnie świecie. Nie mam po prostu tego. I co teraz? Tam trzeba kluczyk, żeby mieć przejście. Tu nie ma nigdzie kurczaków. No nie, no nara, cześć, siema, piona, subnijcie, lajkujecie i piona, nara, hejo, zioma, piona, o, je.